quand on nous demande d'étudier les variations d'une fonction sur un intervalle, nous avons parfois tendance à nous jeter systématiquement sur un calcul de dérivée. Nous allons ici rappeler des premiers outils qui peuvent parfois permettre d'éviter de calculer une dérivée ou qui peuvent permettre de calculer ultérieurement une dérivée, mais une dérivée d'une fonction plus simple que celle que nous avions initialement. Premier outil, comment gérer une constante additive ou multiplicative quand on s'intéresse aux variations d'une fonction. La constante additive peut être ignorée car elle n'impacte absolument pas les variations de la fonction. Il en est de même pour la constante multiplicative, à la différence notable qu'il faut tout de même faire attention au signe de la constante multiplicative quant aux variations de la fonction. Morale, on évacuera les constantes additives et multiplicatives correctement quand on souhaite étudier les variations d'une fonction. Maintenant, quand on a affaire à un produit de fonction, il peut, mais pas si souvent que cela, arriver que l'on puisse obtenir les variations du produit grâce aux variations des fonctions qui composent ce produit. En effet, un produit de deux fonctions positives et croissantes sur un intervalle donne une fonction croissante sur l'intervalle. De même, en remplaçant croissante par décroissante. De même, en remplaçant croissante par strictement croissante ou par strictement décroissante. Ce que l'on vient de dire avec deux fonctions, on peut le dire avec autant de fonctions que l'on souhaite, à condition qu'elles soient toutes positives et identiquement monotones sur l'intervalle considéré. À partir de ce résultat de base, on peut essayer de l'appliquer à d'autres situations. Par exemple, que peut-on dire des variations d'un produit de trois fonctions négatives et croissantes sur un intervalle? Le résultat sera une fonction croissante sur l'intervalle, car le produit moins f moins g moins h est un produit de trois fonctions positives et décroissantes sur l'intervalle. Donc, ce produit-là est une fonction décroissante sur l'intervalle. Et comme il y a un moins devant, au total, j'obtiens une fonction croissante sur l'intervalle.